Anyang laki din! Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jacket ti gulo. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya day tadanog mo. Tama nga nung madanog mo day ti rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko ka. 5 basaklaan mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Inton maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga rin ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problemam daytan ah. Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan ah. Nalastog gayam. Anya nalastog, inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam at tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stand bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan yung kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang. Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, agawid akon. Kunak. Babay, kunana mo ta. Kat no nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa'y lang nakitak lang arudan. Dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka day a tao. Abus ko na sa asawa mo bakit? Idi pa'y, ammo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakro, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wangap-gapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya bakit? Adalaog man ti dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapala kon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taad na nga minakitak idikalman, ajak na gustuan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan di ka aruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjaan na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto at manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat day akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Day tangamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumat ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmut adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagan bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam.
Kaya't ko, puro kapya. Baka, Ay, lumaban ka. Ala, ag-practice ka iti boxing. Nagtal na ka man, bakit? Relax ka laang ka di. Anyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kasla saan tangag, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko, pare. Awan kumpare katakrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kat. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang may. Jan, agawid ka! Ni bagat ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalang iyar arasas na kanyak bakit. Ay na, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adaak mo't amang piyansakan kakad. Yaklay narapaap, ti mabalod bakit. Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kaya garami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man ki direta English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit. Adtoy. English nga ro ti isursurok a subject. Daytaman ti kaya't ko asurwan bakit. Ti aging les. Taapay anas ka na sursurwam. Ne, dakis aya makaadalak pay. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakit? Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakit. Nagtakrot. Asino, tidakda ka matam. Ni Jan Apay, di mo pa'y sinardangan. Nagmayat aluklukwan bakit. Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasaw. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anyagay ti aramido nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anyagay di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasursuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Isu ano at dawayap, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Isu mati kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mo't asurwanan. Unay kaki din ay bakit. An-anusan nak ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit, di mo pailang nga amo. Gagangay tamidyo dan edad ko bakit. Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit. Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayang. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1.
Bayat ba? Ti kukuya-kuya. Wen pare, pariirak man. Ta nagpudot iyo nagtibalay may. Nakaino makbasit pare. Ay, so mulagaham nga agat arak ka pare. Bayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka pare. Anya, ay, saan mo ta pare? Naglastog kayo ti pa nagkita ka. Ay, saan pare? Impluensya lang, ti arak ba ita pare? Danugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, jay kadaanan na diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, an-anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano anawan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyag. Binaybay akon tawan mo't laeng mga usar dito'y balay. Kasano ang maawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Englishan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sa sasawam. Inakayaban ng uncle ko sip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo. Padamot ang norid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang kail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay asa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog kay talang kail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan day jay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya ay pagtugtugawak pa kay. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada dya ahuan bakay. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Awan, umaylang agistambay bakit? Itemplamang kiti kabina. Naibus nan ti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kaano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niya. Awan, siga kitimot. Juan, umay ka na! Andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan. Sige ba ka Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmagna di ta kalsada. Wanang kal, isulan dahil ta. Kita hamti pa nagnala, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan manood da ilumlimang ng armas na. Kita apay ko manood da ilumlimang ng armas na. Kabuteng mo ang kal? Kabuteng ko. Padayam kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman kanyak deta ataw ita. Oh, Jan. Si kamad gayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga to'y kaanak ka, analastog ka kano, ha? Ha?
Sa anak mo't analasdog ti amo ka, tata. Nalastog ka. Kunam kala asino. Bitug mo nang gan. No. Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsang gan. Kat English mo to na. Anya ti English ti danugang ka. Api adamagang ka na kayang gan. No fighting. That is bad. No. English man dahil siya ka na. Let's go home. No fighting. Apay di mo imbagaan. Ay, mali. Apay di mo imbagaan na laing magkayang nga ag-English tayo tao. Tay nalak kumamot, tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras kamatan. Ay, narigat ag-English, barok. Agdaringungwak, lapanawang kanistan. Angkel, papanamon nga eh. Inak ituloy nga inuman si kapit baraw. Ang mga nulumamis, kitakan. Nya ka lagi din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makikayim kalatang kang kuana. Tapos narigli ka tayong English. Nakabuyak din abanang baraw. Anya laki din. Agsublitan nga ag-eskwela ti grade 1 no kastangkay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Asino nga'y mati ibutos mo ang mayor inton umay apa nagbubutos, kumare? Ha? Ay, katisigod ang mayor ko ni Leo Ferdinand. Huh? Awan lang arod na aramidan nandito ili tayo, isulat at ibutos ma. Kasano nga ibagam nga awan, kat ado mo tinaaramidan na. Ha? Saan nga umdas para kanyak dagiti chip an aramidan na? Iso adyak kayak nga ibutos. Anya? Ay, sapay la kuma, tati manok ko ti mga bak kumare. Saan ati mayor mo anagalas ti ugali na? Sa lakon di tulong no umadanin ti panagbubutos. Uy, anya ka din na itang ibagbagam. Ang mga no adamakangag, nakababain adi kumare. Anya nakababain kat pudno mo ti bagbagak. Oray pa'y adda makangag, tapudno mo anya lakit din aya. Anya? Among ngay lakay, di na magkukin ni Aiza no asino ti ibutos na inton umay nga eleksyon. Ha? Nakunana at ti ibutos na kat ti sigud latta kano a mayor. Ket anya kumangay, no isulat na ti ibutos na. Sungarod ti kaya naway. Oho! No siyak laang amay sa. Diyak kayat nga ibutos na di a mayor. Awan lang aruden ti naaramidan na dito ili tayo. Isukit din ti ibut-butos na. Anya? Intun kwan, i-unfriend ko. Anya ka din dito nga ibagbagam si kapaseng. Diyak ngamin kayat tigayim akas kan kwa na. Sa balikit din ti mapan na ibut-butos. Apay siga, asino nga min ayat ibutos mo? Ay kit ni Conrado Iso ti ibutos ko a mayor. Gaputa amok nga iso ti makatulong dito ili tayo. Nang runa kada tayo marigrigat. Mawatam, rumyaw. Ay napasing aya. Apay mo't nga impos mo iti Facebook ani Conrado ti ibutos mo amayaw. Kasla saan ka nga agpampano no? Nakababain dito ang inaramid mo. Anya ko mati nakababain iti inaramid ko. Kat impos ko laang mat. Iso nga rod ti kayat ko nga ibutos. Dipos ko. Anya lakit din aya. Nya ka matin pasing. Ay, jak ammo no nya klase ti panagpampanunot adaging ka. Dino kayat mo, ipos mo mat no asino ti mayor mo. No asino man ti kayat mo nga ibutos. Saanen anas kan nga ipos mo. Anya lang ti maibaga dagiti tattao makakita. Sapay nakapublic dagiti pupos mo. Ay, awan man ti bibiyang ko, uray makita da. Was me paki, you know. Ay na, pasing. Nasayat man ta naggranata dito'y tersena. Ha?
Pangaasim ko mamat. Ta, dilitin timpos mo iti Facebook. Nakababay na di dayjay. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam si ka bakla. Di ko timpos mo iti Facebook, ay Conrado ti botos mo amayor. Ha? San ko mamat akastaan? No, sino ti botos mo? Saan na naskan nga ipos mo pa Anya kumangay matibibiyang mo no impose ko. Dino kayat mo kat i-post mo met no asino ti mayor nga ibutos mo. Saan at i-post ko ti pakibibiyangam. Anya? Unay kan, kunaklakit din no anyat ibagam. Hay, di ta ka manlangan. Man nakibiyang kaunay. Anya lakit din aya. Anya? Kasta tinsong ba't na kan ka ni Pasing Mare? Wen kumare, ay na, naimbaglaangan, ta nakapagtipernak, tano saan? Amang ano pinagsasawak at insagunot ko pa Ay, nagalas at talaga ti ugali na dayjay a Pasing. Ay wen, unprofessional pa higit di ta ipupos na pa yan iti Facebook, no sino ti botos na amayor. Wan nga raw. Uray nala inaganan no asino ti ibutos na. Ay, ti awanan ba in a babae. Di lagbain mo't ni Pasing. Di lat nga agulimek, no sino ti botos na saanan anas kan nga ipos na. Dayta nga raw. Ngam saan namot apan panunutan dayta. No anya adi ti pinanunot na ipos na latan. Di na panunutan dagiti tattao a makabasa. Saanan nakaskas daw, mare. Tatalagamat nga on panunot nga. Napansay ti dapan na. Anya laki, di na ya. Nakababay, hindi kas tangarabid mo, Pasing. Apay manan aya. Kasangsangpet mo pa ilaang ngam agong ungot ka manan. Amom ka de. Amin na masabat ko. Ibagada akaslasaan ka kanong agpampanunot. Anya? Pangaasim man ngamin. Tasarda nga mo dahil panagpopos mo iti Facebook no sino ti butos mo. Ha? Siyak na sawam ti mababain. Iti kastangar aramidam. Anya kalakit din aya Romeo. Anyat bibiyang dangamin aya no i-post ko ti kayat ko nga ibutos. Kat i-post damat ti kayat da. Anya, takas tapay lang ti panagsungsungbat mo. Anya ka matren? Ulita. Awan ti bibiyang ko kadagiti taktao nga agong ungat gapo iti post ko. Basta siyak ni Conrado ti mayor ko. Inchende! Apay nga agpaysumot dayjay a babae. Masapul na nga i-post iti Facebook no asino ti mayor na. Ay, wan nga ron nana. Sapay ulit-ulitan lang ipos. Una yun aya. Di lalat nga agtaltal na no asino ti ibutos na a mayor. Diyak manam mo, nanyat pampanunutan na. Nubagaan mat ngamin, kat bariban di sungbat na. Sakit, si kapay ti dakas. Una yun ni Pasing. Masabat kong tulaang tabagkaakman. Ay na, saan na na? Amang nga, numahay blood kayo laang. Nusungbatan na kayo ti sana nasayaan. Ha? Amuyo mo tanti pa nagsungsungbat na dadya babae. Pasig a nonsense, makapasar lang. Di pagarupen, nga uray gayam da kayo kat agong ungat itilikliko da. Ha? Unay kay mutan. Paseng, sa anak mo't nga agong unget kat. Makisarsarita ken ka itirasayaat. Palpalagipan ka laang asaan anasaya at yar aramida. Anya? No asino man ti ibutos mo a mayor, mabalin latamot nga gulimak ka.
Saan na masapol pa nga ipus mo iti Facebook saan aya? Ay, manakibiyang kayo launay abakot. Kayat ko nga raw, apay ngamin aya. Aniya? Ha? Maasarak at talagan. Inton kwan, ipost ko lang arod amin dagiti kayat ko nga ibutos. Saan laang amayor? Ay, unay kan? Ay, jakon amuno niya't ibagakan ka. Di ta ka man laang at makapahay blood ka, akasarsarita. Kung nagtumot ka, may blood kayo laang no ni pasing, di ka sarasarita yun. O nga raw, ay, makapahay blood at talaga. Iso, baybayan tayo latanana. No kuna nang ipos na amin, dagiti kandidato nga ibotos na. Ipos na lata, ha? Kinaawan kiti ti panunot na. Awan na talaga ti panunot na dayjay. Talaga kasi ti ugali na sipod pay. Iso, asan na nakaskas daw. Ay, Iso nga inton sumaron ang masabat nyo, baybayaan nyo latanana. Ang mga matuluyan kayo laang, gapo iti pa nag-high blood nyo kenkwana. Manulaangan nga aldaw ti urayon, panagbubutusan. Kahit, anya ko man pa nagbubutusan. Mapan mo manen iwaragawag, ani konrado ti butos mo, kasta ka dek. Ha? Baliwang man dahil ang ugalim si kapasing. Amerisa man ang bag. Nakababain ka iti dahil tangar aramidam. Anya? Anya lang nga itirupang. Numasabat mo ti sigod amayo. Ah? Kat, anya nga'y kumatirupak. Kat pasing lapta No. Kan maysa. Anya kumatibibiyang ko kankwana. Ha? Masiguradok mat asaan nga iso ti mga abak. Anya. Masiguradok ani Conrado amayor ko ti mga abak ita. Ha? Awan mo't laang aramidan na tadyas ti amayor ita. Saan na nga amog ti tumulong kadagiti umili? Papogi laang ti amuna amayor. Pasing! Katun mag, ha? Mabagtitak manin takitaan na. I-post ko manin iti Facebook ko naktumag. Anya lakit din, ayan. Nangabak mo't lang ti sigot amayor. Yahoo! wag nga raw, day. Nabanglo pa lang kami ni Sir Leo ka. So nga, isulat na tinangabak, amayor dito'y ilit hayaw. Wan nga rod. Ay, naimbaglaangan tayo sa tinangabak, kumare. Nana. Nakaragrag sa ka. Kaputa isumanan tinangabak. Ay, oray sakmat ah. Damag ko nga agselebrar ka no ijay gym inton bigat. Kasta aya. Ay, kat mapantayo ah. Istomak progress ko naman. Aywan ah. Sigurado nga aduti makan ijay. Mapantayo. Oh, itaman pa nakauli magkadita suli paseng. Ah? Ay, di nakman kasarsarita si Kalakay. Anya. Siguro, pampanunutom tinaabak amayor mo niya. Kunak matkan ka asan nakakasarsarita. Apay aya, asaan ka makauawat. Anya. Amom lang arudan ang nasa tinakam ko. Ngam kastapay lang tibagbagam. Kaya't mun samot apatayabak day tabanga-banga ma. Anya. Pasinga ya. Duday ta panagungungit mo, kat nagrubwat kan, tamapang kay J. James, tamapan ka makipangan, dinasaya at kuma. Asino ti agpakan ijay? Yes. Asino ba'y gumangay? Kitisigot ang mayor adi. Anya, agpakan gayam ni Mayor Leo ita. Wen, nauwan babain mo, ingka makipangan. Apay nga ada ka dito'y nagpapaikid, kumare. Ah, kwa kumare. Kasla mababainak ngamin. Anya? Taapay kumamot, mabain ka. Kwa, awan lang.
Ay na, umay kakit din ta mapantaidjay. Agtugaw ta. Saan ka kaada ka dito yung agpapaigid? Ala, si Kalatan, kumare. Mababay na ka talaga. Anya? Makitak ngamin kat siyak titurong ti mata dagiti tattao. Marunro nawak itibain ko. Ay, saan Mangan tayo pa'y adi kumare. Ado ti sagana da. Among kumare, napansin kay di kalman. Agpapaigid kay Jem. Ha? Siguro, mababain ka niya. Gaputa si katikit kita na itinataon niya. Anya? Dahita ti maganap mo. Ha? At dapat lang amin ti rupa mga imay di kalman. Talagang awan mo babain mo anya. Unay mo tunday tapa nagsasaom si kabakla. Ay na, sa anak nga agsaw iti kastoy, no saan akas jay tinararamid mo. Nagpupos ka iti tiltila, nga oray mula inaganan ti kandidato nga ibotos mo. Sa ita, nagpuskul ti rupa nga imay nakipangan. Anya? No nag-alamat iti kinapuskul ti rupam, salbag ka, makaparurod ka. Anya, adan ni waras ni Mayor nga ayuda itaalawas, kumare. Wan ka no kumare. Isu mo tinangag ko pagsasaritaan da. Dagiti marites apadata. Ay na, sapay lang kumangarot tapod no dahita na damag mo. Ay, wan nga rod kumare. Sapay la kumatapod no. Ha? No bilang lang tapod no, nagpuskol ti rupa ni Pasing no bilang taumay ijay, pakawan nga. Ay, wan nakababain adya talaga. Nang runa nun ni Mayor mismo ti manghiwaras iti ayuda. Hay, sakman ti mababain ka po itaramid nga. Kita man lang idi na minsan iji-gym. Agpapaigid ka po iti bain na. Marunrunaw ka no iti bain. Amo na yamot ang bain dahil jay. Kat no agdabain na, apay pailaan imay tidang nga. Hay, apo! Anya lakit din na yan ni Pasing! Lakay, pudno nga tatimang mangag ko adamag. Kanya man dito nangag dagiti babasit alapayag mo. Adda ka no ti iwaras ni Mayor nga ayuda itaalawas. Ay, jak amo no pudno dayta. Ha? Gat no bilang man ta pudno, oy, agbaing ka man ta. Pangaasim ta saan ka amapan. Nakababaing ka unay. Pangaasim ko nakmanan Pasing. Anya? Nakababaing kin ni Mayor, dagiti impupos mo iti kalabas. Unay kan lakay. Kat, pudno mo ti bagbagak saan aya? No kayat mo ti ayuda, ingka dumawat kini Conrado a Mayor mo, nga impupos mo. Salpag ka! Ay na, kunaklaki din no sino ti naka-face mask. Nailasin ka lata, Pasing. Kumusta nga Pasing? Kastoy lata, Mayor. Naimbagman, tay may kaita nga adda ayuda. Wen, Mayor. Na, ikan ka iti ayuda. Waray di manon kanyak ti impupos mo idi sakbay ti eleksyon. Ha? Ited ko da ito ikin ka kastulong ko. Saan ko nga ited da ito tapno ipanagnag ko ken ka at tumultulong nga ka nagiti umili. Ape akastamot tenti langam. Agkalinduusan ka mo ten, Pasing. Mayor. Marunawak samot din gapoy tibain ko. Anya kalaki din aya. Awan tinas ka na pagbainam. Awatem ka din da ito'y ayudam. Makatulong da ito'y kin ka, Pasing.
kumare. Uray kalamarunaw iti bain. Ha? Naimbag man, tadalat tatirupam nga imay dito gym. Nga uray ammum iti bagim, nga ado tinararabin mo asan alasaya at kontra iti mayor alangaba. Unay kan bakla. Gusto ko mamutin ah. Alam mo bang nanggigigil ako sa yung babae ka? Ha? Makaparurog ka. Iti sakbay ti eleksyon, agka ka na at anapan mo impopos iti Facebook. Ha? Ita, asaan ani Conrado tinangaba ka mayon? Umay ka lang arud mayranrano diti pagsayatan ni warwalas na. Anya nga itatirik na. Ala, gusto ko mamutin ah. Naamiris ko mutin ang nagbidutak iti dayjay nga inaramid ko. Namiris nga, tarupam ah. Kasta unay, apa nang ipampanakkel mo ide, nga iso ti ibotos mo amayor, dayja Conrado. Naman niya nga ita. Anya pa sing ayan niya. Numaminsan ngamin, saanan alaskan nga ipos mo iti Facebook, no sino ti botos mo. Tano saan nga iso ti maabang, sikatin ang kababay no kwa. Mauawatam ka diti bagbagat. Wen ko mare, I promise, saanan ang maulit dayjay. Ha? Duraban kansan, taplog nakam ka. Anyal lagi din na ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din! Apo, agda kaya't naasawan dita panagis-isam mo, amay lang. Ha? Asino nga iti kasi narak mo iili? Jay, kalakayan ka ni? Wano jay medyo laklakay? Wano jay kaedad mo laang? Ha? Sika talaga, tila ibagbagam, intun kwan addamakang. Oh, apay pay laang amapain ka? Kat isuma ti pudno? Basta, aguli magkalaang panarigatan. Apay aya, saan pa yung amo nilakay mo dahi tangar aramidam? Si kakit dimat, noam muna akit sa anak kung arumrumwar akas to'y. Ay nako, may la. Isardeng mo dahi tangar aramidam. Saan mo nga urayon ama-amo nilakay mo? Delikado. Ay, una yan na dya amayla. Awan samutan ti panggap na ngagbalbaliw. Way nga rin na. Naito lang nan samat ang tikas nga ugalin na. Ha? Saan na mabiyag? No saan ngaglalaki ti Jaske? Nagsingpot nila kay na. Ngam kasya pa'y lang tar aramiden na ti awanan baing. Bagbagaan yung tuman na. Barang sumrak itilapayag na ti bagayo. Awan, iti kasjay nga style na. Hay, di na denggan ti pamagbaga. Denggan na, ngam denggan na laeng. Saan na nga amirisan. Sa bagay mo ti di Isokit di ajay tao ang makapasuron abagbagaan. Tadenggan na iti banger alapayag na. Irwar na mutlaeng ijay banger. Ay, anya lakit din. Sino ti masabat ko akas lakalansay? Si kamot gayam, Rosa. Anya? Sobramot daytan a kinakutong mo. Ay, naguyaw ka matan. Kat, man ano ngay nung kastoy ti kinakutong ko? No isungarod ti pamagik. Anyat maaramidak ngay. Ti ko namkit di, kurang ka iti panangaywan nila kay mo. Iso akas ta nagkutong ka. Anya? Amangan no saan mo nga amo, nga addamanen ti pang umay abagyo. Bagyong pipito. Ay na, nagpigsamot na ang dayjoy. Kasla Christine, kas kada Marce.
Ang mga numaitayab ka iti kastaon ay kinakutong mo. Anya? Anya, kas na timbagan ni Mayla kanya, manakaw. Wan tatang. Ay, naimbaglaangan ta, naranaan na amay at timod ko. Tano saan, ang mga no pinagsasawak, kan nasipat ko pa'y. Bayamaw, nanakaw. Amo tayo mo na kas di asigaw ti ugali na ya Mayla. Wan ngam nalabas mat ngamin tatang. Bayam, mauman tulat ta kaday. Maminsan pa'y nga ibaga na kanyak ti kasjay talaga at tutupak. Anya, Kasla da third ay na. Amin mo ang makita na. Dilawon na sa nakatawaan. Nyalakit din nagmayat adorabon ti subsub na. Oh, ang katawa ka man nan. Kas kala aguuyong. Ay nalagip ko ngamin ni Rosa. Tapay ni Rosa. Nagkutong nga ron. What? Anya to funny iti kinakutong na. Sigang kit di mat. Sa ludsudong pay laang, nakakatkatawa tamadlaw mo't ngamin akurang ti aywan na. Anya? Saan siguro apakpakanan nila kay na. Iso akas jay anasubraan ti kinakutong na. Si kamot Mayla, tila uyawam, sa mukat katawaan. Nagkutong ni Rosa. Ang mga no itayab ti pa umay abagyo. Awan ton ti asawa ni Pedring no bilang laang. Ay na, pasensyaan ko man ni Mayla, kumare. Kat, isumat. Pinasensyaak nga uray na galas ti ugali na. Awatan tayo latanan. Wan ngam nalabas ti kasjay nga aramidan na. Apay, gaputan ako tungak. Kurangak iti aywan nila kay ko. Saan mo't apabaya ti asawak Diya ka man amo, nanya klase ti panagpampanunod, tadakin ko na. Ay pangaasim man bading. Bagbagam di gayam mo. Tadi nalabsan ti agoy uyaw. Tanusyak ti masubraan. Amangan no anya pa ti maisawang kukankwana. Malalala, Juan Mare, bayam, tabagbaga akto ni Mayla. Uray gayam ko, saan ko matakanunungan taramid na? Siguro, uray ni Bakit Ilyang, kurang mat iti aywan nila kay naan niya. Abay man na napanunot mo, di bakit iniyang? Nasabat ko nga rod, nagalas mat tilangan, nagapo iti kinakutong na. Anya? Saan nga amo, no kurang ti kankanin na, wano kurang iti aywan nila kay na. Ika talaga, nagmayat ka kadalan, tap nagnakam ka. Tila uyawam ang babae. Saan mo't anak uyaw ti kinakutong ti may sa tao ka? Anya saan nga ibagbagamat? Nakauyaw takurang kat nga rod iti aywan, pabaya ti asawa da. Ay, di magas ka lang dito tersena kaguyaw. Pumanaw ka man? Aywan, pumanaw ka talaga. Kas makita mo't, nakaporma ak iti kastaunay. Mapanamanan. Mapan ka manan makisarag iti other man mo. Sino ngay kadakwada? Ni number 1, ni number 2, wano di kalakayan. Ay, sumardang ka man si kabakla. No awan tinasaya at nga ibagam. Agulimag ka, taamangan numangag da. Ha? Di ta ka man langan. Saan lang si katuyawan na ba? Oray ni Delia nga asawa ni pare Alberto. Uyawan na maglaang. Anya? Aga, semandayak kinamanaguyaw na. Anya lakit din ni Maylaya. Anya nga tati parikot na iti kinakutong mi.
Ibagbaga na mula ka no. Ako rang kano ni Dalia iti aywan nila kay na. Iso anak ko taong. Ay, una yan. No siyak at talaga ti saan ang makapagtapal pagsasawak dahi jay kunak tumat. Bayamon ba kay? Bayam nga aguyaw lata. Nututupam nga main. Kasla awan nagdumaan yun kasta. Anya? Amumutin ni Mayla. Kasla da kurkurang na. Kurkurang iti panunot. Iso asan mo natutupan? Ay, jak amo no anyat karga ti ulo day di a babae. No utak nga tawon no. Ay, Awan kidi ti karga yung ulo na ah. nakauy-uyaw. Ultimo kinakutong ti tattao ket uyawen ken katawan na. Win nga raud, naimbag ko ba noon na kay ayaw mo ti pamagina ang saan ba? Isuman, kunak no nila ang rosa ti uy-uyawen na. Tagayam, oray siya, kat katawaan na. Ay, tawanan bain a babae. No masabat mau, bagbagaam. Saan nakamot siguro sungbatan iti sana na sayat. Mabain mo ta. No dabain na, kano denggan na ti may baga. Sinungbatan matlaangan ni Apo ti kararag ko. Ha? Sinungbatan na matlaangan ti kararag ko. Asapay lako matagsabat ta. Nana? Oh, nakaskas daw ka man ita. Apay, anagsingpot tilangam a makisarsareta kanyak. Ni nana mo. Ita, tadak dito'y sangwanam. Katawaan ken uyawan na ko na. Mayat ti sangon-sango, tapno mangagkaw. Saan atay mapan mo ibagbagay ti sabali a tao? Anya ka din day tang ibagbagay, nana. Ay, di ka man naging didingawan ng maum, si Kamayla. Kunam siguro, no saan kung amo ti mapan mo ibagbagay ti taptaaw, ako rangak iti aywan nila kay kaw, iso anak ko tungak. Anya? Ha! No kuna makurangak iti aywan, si kamot nasubraan ka iti lalaki. Iso analukmag ka, kasta ka day. Anya? Kunam siguro no saan kung amotar aramidam. Adu ti lalakim, adalaklakayan, ken medyo lumakay, ken ububeng. Ha, kayat mun sa asyak ti mangidanon kinilakay mo, Nana, awan day ta iti tungtungan ta. Saan kumamot ang kasta? Mabuteng matlagayam da dya babae. No bilang tamay danon kinilakay na tararamidan na. wan nga raud, imbagak ken kuana, nga idanon ko kinilakay na ter aramiden na. Ay na, kasta unay abuteng na. Ibagam na, bareng agnakam. Uy, awan na, akurang iti aywan, ken makan iso nagkutunga. Anya ngay ti reaksyon na, no ibagak anasobraan iti lalaki, iso naglukmag. Ha? No umay ni bagyong pipitaw, ket aglayos, mabalain a pagbangkaan. Ay niya, ay una yun, nana. Katuan mat, gapoy ti kinalukmag na, mabalay na pagbangkaan. Oray man, numano at tao ti agyan. Sanak man nagpangadwa ng ibagakan kuanay ti kasta. Ay, ustulaan mo tiday, bareng agnakam. Isaw ti numero 1 nakauyaw dito lugar tayaw. Wan nga raw,
Iso ako nakankwana nga ipulong ko kinila kay natar aramidan na. Mabutang lang araw. Anya, Masabat ko lang nila kay na talaga nga ibaga ko naktumag. Tamam maminsan nga agnakaw. Ibagam, maruwam na dyan, babae. Tapno agamiris mo't basita. Anya laki na yun. Apaw, narabyan ka amay la. Ha? Dandani saan ka nailasin, gapo iti kinalukmag mo. Anya? Wanmat, naglukmag ka. Kanayon mo nga uyawan ti kinakutong ko. Kanayon mo nga ibaga, ako rangak iti aywan nila kay ko. No ibagak mo't ana sobraan ka ngay iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Diyak kayat day pa nagsasaom si Karosa, tarimaanam. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Anya? Nasobraan ka iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Agasam man, ta saan laang amay sa wunod duwa ti kasinsinnarak mo di ili. Anya? Ibagbagam, amabalinak ang maitayab no umay ti bagyo. Ngam si kamat, mabalin kamot apagbangkaan, gapu iti kinalukmag mo. Mabwisit akpay ka, idanon ko kinilakay mo tiyar aramidang. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam, Rosa. Kunwari ka pa, nakauyaw ka, ngam di kamot kita ang naitabukod mo abagi. Anya lakit din aya, maila. Pagpungpung-tutinak dayjay babae. Asino man, hindi ka paapam. Dayjay man ako tong. Anya? Ibagbaga nakit din, anasubra anak kanong iti lalaki, iso analukmagak. Ha, tiawanan bain. Anya? Imbaga na day taken ka? Nasabat ko itay ijay kalsada. Iso matan ti bagbaga na. Dayta, nauyaw kan tumangamin. Anya nga ita, insubli da making kati sa Anya? No ko nam anak ko tungda takurang da iti aywan, si kamet, nalukmag ka, ta nasubraan ka iti lalaki, pakpakawan. Si kakit di mo, imbes nga isakit na, nga makikat-katawa ka matan. Anya, kasano nga sakit ka nga, kadamok mat asaan anasaya ater aramidam. Anya? Ay namayla, kabayatan alas sa papay, agsuri kaki ding kadakwada, tani, ibagbagada nga idanon ta kano kinilakay mutan aramidam. Ha? Ampay, di ka mabuteng, ha? Ang mga ano papanawan na ka din na oras nila kay mo, gapu itaramid mo. Oh, apay akas ti panagkitkitam kanyak, Mayla. Ha? Itaman pa akasta ka. Itaman pa saan ka nga aguy-uyaw. Sapay, fit kanyak da ito'y kawas ko ita. Kat madlaw ti kinakutong ko. Si kakit di mat kumari. Ne, takumari ko ng pahin kanyak. Kat awan mat ti kumarik akaskan ka. Awan ti kumarik anauyaw kan kaslabang ka. Naglukmag, gaputan na sobrani ti lalaki. Anya? Pudno, mat saan aya? Ala, gusto ko man kumari. Naamiris ko asaan gayam anasaya at ti panaguy-uyaw ko idikan ka. Saan lang nga siya ti inuyaw mo Ado kami. Amok day ta kumari. Ngam di ka madanagan. Taagsuri akmeten kadakwada. Iso asuri matkan ka Amok nga inuyaw ka. Ngam ita saan. Ay, rumbang laang. Tanong saan? Siyak ti umaiji balayo ta ibagak kinilakay mo ti ilimlimad mo nga aramid mo. Ay pangasim matan ako, mare. Saan kan nga uyaw mo? Iso apang nga asim. Saan mo kumangar aramidan dayta? Naglastog ka, nga mabutang kamot lagayam.
Kan kunana la dayjay iso akas jay timbaga na ken ka. Adamatan kan kwa na no agbalbaliw no saan? Tabagay mo kidi No saan pa yung agbalbaliw, kat makasarak to iti mang tibab itingiwat na, ay nasayaat. Ha? Makaparurot ti kasjay nga ugali na. Bay amon. Dinapatag. Git na ibagam ti kayat mo ibaga ken kuana. Ay, sa bagay matkit di Ala, mangantay kitin. Saan man nga iso ti pagsasaritaan tayo? Taad-ad-dalaang amabusbuy si takkan kwa na. Si kamot gayam na sobraan iti lalaki. Ni nanamat. Oh, apay katpod no bata. Anya, nagmadiadang ganiti lapayag. Saan na ya? Wala na. Kasjay matlaeng iti panagdengeg mi iti kanayon mo nga ibagbaga. Anakutong kami. Gaputakurang kami iti aywan dagiti asawa me. Ha? Ita, amomon ti masaer no adda ibagadaken ka. Sakbay ka ngamin nga aguyaw-uyaw iti padam ataw. Kitampay nga umuna day tabagim. Nana. Iti kasta, saan da nga isublikan ka dagiti ibatam asao. You know? Wala na. Ikarit nga ikatekon ti kasdi nga ugali. Promise. Ha? Kundi promise ka. Enton kuan, madamdamag kuntumanan di taig-igid nga daw uyawam. Saan nana? Promise. Saanin ang maulit? Anya lakit din aya. Mamati kay kumamot a kanyak, nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.